pertanyaan dari seseorang yang pergi dari Ipoh ke Terengganu selama 10 hari. Bolehkah kita dikira masih safar karena belum balik ke Ipoh? Dan boleh salat jamak dan qasar atau jamak sahaja? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Sebab arwah suami saya kata, bila sudah sampai tempat tujuan, hanya boleh jamak saja, tak boleh qasar. Okey. Pencerahannya begini. Dalam kitab Ustaz yang Ustaz namakan Panduan Salat Musafir, Ustaz ada sebut ketika safar, traveling, Allah beri kemudahan atau rukhsah untuk kita buat salat jamak dan qasar. Jamak menghimpunkan dua salat pada satu waktu. Zuhur dengan asar dilakukan sama ada waktu zuhur namanya jamak taqdim atau waktu asar namanya jamak ta'khir. Begitu juga antara maghrib dan isya. Itu jamak. Qasar pula memendekkan salat-salat yang bilangan rakaatnya 4 rakaat menjadi 2. Hadirin dan hadirat, menurut pandangan yang lebih kuat, selama kita musafir, walaupun 10 hari, selama itu kita boleh jamak dan qasar. Walaupun ada pendapat yang mengatakan hanya 3 hari atau 4 hari. Itu pandangan. Sebab Rasulullah ketika musafir penaklukan kota Mekah, beliau buat jamak qasar selama 15 hari. Dalam perang Tabuk, beliau buat jamak qasar 18 hari. Nabi yang buat. Sahabat ikut. Tidak ada ketentuan tak boleh lebih 4 hari. Ustaz tahu ada pandangan seperti itu. Seperti pandangan Imam Asy-Syafi'i. Kita hormati. Tapi hanya tahu pandangan itu saja tanpa mengetahui pandangan yang lain, tak bagus juga. Bacalah buku. Banyaklah bertanya kalau tak faham. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ikutan kita. Role model. Memang beliau pernah datang ke Mekah selama 4 hari. Beliau buat jamak qasar. Tidak bermakna boleh itu hanya 4 hari. Nabi tak sebut. Andai kata ketika itu baginda datang ke Mekah 6 hari, barangkali 6 hari. Terbukti 15 hari ketika mengambil balik kota Mekah, 18 hari ketika perang Tabuk. Kemana dalil-dalil itu kita buang? Itu sebabnya para sahabat, apabila mereka bepergian untuk berdagang ke negeri Syam, sampai 2-3 bulan terus buat jamak dan qasar. Hanya saja, sebab jamak tak sama dengan sebab qasar. Sebab qasar hanya sempena traveling, safar. Sedangkan jamak
selain safar, juga karena sakit, juga karena takut, juga karena ada hajat yang mendesak. Sebagaimana Nabi buat di Madinah, Zuhur dan Asar 4 rakaat. Karena beliau berada di Madinah, tidak musafir. Maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat di Madinah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Itu sebabnya apabila kita ingin buat jamak takhir, berangkat umpamanya jam 1 dari JB, berangkat, dan kita niat jamak takhir bila sampai di Kuala Lumpur sampai jam 5 petang, umpamanya jam 5 petang, kita boleh buat salat jamak takhir. Zuhur dulu boleh, Asar dulu pula juga boleh. Tapi mesti 4 rakaat. Sebab kita dah sampai di destinasi tempat yang dituju. Kampung kita. Tak boleh buat kasar lagi. Sebab kita tidak dalam safar. Yes, itu yang dimaksudkan oleh suami puan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, bolehkah saya tahu yang dijelaskan setakat ini pasal istighfar untuk tobat? Tapi bagaimana pula dengan salat tobat? Sebab cara salatnya banyak versi. Boleh bagi pencerahan? Terima kasih Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tobat beza dengan istighfar. Istighfar minta ampun. Bila kita dah ucap astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maknanya, aku mohon ampunanmu ya Allah. Dengan sebut itu saja, namanya istighfar. Tobat pula, dari kata taba yatubu taubatan. Dia sama dengan raja yarji'u ruju'an. Kembali. Kalau rujuk itu kembali suami ke pangkuan isteri, atau kembali isteri ke pangkuan suami, itu rujuk. Suami biasanya merujuk pada isteri. Kembali. Sedangkan taubat pula maknanya kembali ke pangkuan Allah. Selama ini tidak salat, lalu salat. Selama ini tidak tutup aurat, lalu tutup aurat. Sebagaimana yang Allah suruh. Selama ini minum arak, berjudi, sekarang tinggalkan apa yang Allah larang. Itu nama taubat. Dan taubat daripada Allah, dan taubat kepada Allah, yang paling baik, yang Allah terima, insya Allah, namanya taubat nasuha. Taubat yang ikhlas. Taubat nasuha pula, syaratnya ada 3. Kalau selama ini peminum arak, tinggalkan minum arak. Serta-merta. Yang kedua, nadam. Menyesal minum arak karena dulu terlalu ikut hawa nafsu. Karena dulu terlalu jahil. Menyesal. Yang ketiga, al-azmu. Bahasa kita azam. Bertekad kuat dalam hati untuk tidak mengulanginya lagi dosa tersebut pada masa hadapan. Bila memenuhi 3 syarat ini,
taubatnya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Tidak disebut-sebut tentang salat taubat. Salat taubat itu hanya lebih baik dilakukan. Dia bukan jadi syarat. Syarat taubat nasuha, tinggalkan berzina kalau selama ini berzina, sesali, menyesal, rukun kedua, rukun ketiga, bertekad sungguh-sungguh dalam hati untuk tidak ulang lagi zina pada masa hadapan. Jika diikuti pula dengan salat taubat, lagi bagus. Salat taubat sebagaimana Ustaz tulis di dalam buku Ustaz, himpunan salat-salat sunat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak banyak sebenarnya kaifiatnya. Sila baca buku tersebut. Sekali lagi, salat taubat tidak menjadi syarat taubat itu diterima oleh Allah. Cuma derajatnya afdal, lebih baik. Itu saja. Wallahu a'lam. Pak Ustaz,